Hnub no hnub 9 2026, hnub no tab nyaj vaj. Tag neb koj tsev tag nrho qhov no cov me nyuam lus txhua leej txhua tus lawm. Cov lus tsis txhij los tej yam lub tsho, cov lus tsis txhij los koj yeej ua lawm na. Rau qhov tas lub me mom nyob tag nrho qhov no lub tsho kuv nyob qhov no tes txawm tas yeej ua txhua leej txhua tus. Hnub no Vam Yawm Ntsuab Lwm ob tug yog nam yog txiv ob tug tuaj ua tau neb kuv tsev na. Cov me cov nam yog txiv hluas plaws lug saib lawm. Hnub no qhov no yog tij laug Nyaj Vaj lub tsev na. Tag nrho cov nam tub txiv tub, tus lug kuj lug, tus kuj tsis lug kuj tsis lug, tab sis mas lub tsho nyob mov ces yeej ua txhua nrho hluas plaws lawm. Hnub no tus tsis lug los yog tas muab lub tsho los luam qhov no. Txhua leej txhua tus kom nyob ho qab nyob ho nyob vij nyob xwb na. Txij no txog tsis muaj muaj nkees na. ມາ. Cho lên càng mong á.